Lai Ṭong channel ihsin cibai ka run lo buk. Tuiṭum Vanrawng tlangaunak ah Pu Cung Hnin ih Falam a relsiatnak le a zuakzetnak tete pawl siseh, anmah CNA, CNF, Hakha mipi pawl thiam a cotirnak video ṭhehdarhmi tamzet kan rak hmu ko ding. A rak relmi pawl video kan rak thlir hlanah malte keimah in run simfiangnak ka rak nei ding a si. Ziangmi pawl a rak rel ti le Pu Zing Cung cu CB Falam pawl in nan rak relsiat ciamco ih a ṭhat lo zawng in nan rak sim ciamco. Ka thin a nuam lo ih, ka lungdi a riam hrimhrim lo. Ziangahtile a pa le a pu siseh, a pu sin tiang khal ka mi theih a si timi pawl a run rel. Cule pahnihnak ahcun Hakha mipi pawl cu miphun siava kan si lo ih, mi ṭha, mi zaidam, miphun ṭha kan si timi pawl le Falam a rak relsiatnak tete, sunzom in kan rak hmu peh thei a si. Cumi ah Lungpi um pawl te ziang ruangah Falam ah nan rak um ciamco? Lungpi um ih pawl khal kanmah CNA, CNF Hakha hnenah kop ding kan si timi pawl, rak rel pehnak kan rak hmu ih, cule Matupi khal ziang ruangah Falam ah nan rak kop ciamco? Falam cu hrinhnam in, Ngawn in siseh, Zahau in siseh, Zangiat pawl in siseh, a ṭhekter vivo ding ih Falam timi hi um lo ding, Zo pawl ha Falam a si leh ding timi pawl a rak rel peh a si. Cule a rak rel telmi ziangmi um lai tile, CNA, CNF sungah thleidannak zianghman a um lo, miphun zawng in, hrinhnam zawng in thleidannak a um lo timi pawl khal a run sim a si. Himi ah malte, rel bet ka rak duhmi ziang si tile, thleidannak a um lo a si le, miphun thleidannak hmuhsuam awknak a um lo a si le, ziang ruangah CNA timi Pu Ṭial Khal ih dinmi CNA cu Hakha in aana a rak ting. Hakha CNA in aana ziang ruangah a rak ting timi pawl rel ding tampi a um ko ding. Cu lawng si loin Pu No Than Kap khal sumpai mawhphurhnak ruangah an kap that tum dah. Cu lawng si loin a hlan lemmi sin, hi CNA, CNF sungah buainak tampi rel cawk lo hmuh ding a um ko. Cumi pawl kha a rak cing mang lo ih a thei lo si pei maw timi hi ruah ding um ngaingai. Cule kannih Hakha pawl le Vaurawng pawl cu ṭong sia, ṭong ṭha lo, ṭong a hmangmi kan si lo, a ṭong dahmi khal kan rak si lo timi pawl a rak sim a si. A hlan ih, himi ah, a hlan ih Pu Solomon te ih, sum phom in kan phom hai ding timi pawl kha ṭong ṭha ah a rak ngai si pei maw? Cu thei hlah maw? Anih ṭong sia timi pawl kha ṭong thlum le ṭong ṭha ah a rak ruah si pei maw timi hi ruah ding um ngaingai. Hi zat an ṭongmi, hi zat an relsiatmi le an ṭong sia pawl kha a rak thei ve lo ih maw ṭong ṭha in a rak ruah si pei maw timi hi ruah ding um ngaingai timi kha, hitawkah khal kan rak hmu ih, cule le netabik ahcun betmi ziangmi um lai tile cu Falam pawl Hakha ah ra uh, pengpi huap in, uktu ṭha nan va si khalah kan lo hril tlin ding, in rak hruai uh, in rak kaitho uh timi tiang khal sawmnak, rak nei ih, himi ah, kan thei cia bangtuk in anih ṭongka pawl cu ti, mibum an thiam ih, milem khal an rak thiam ih, cule, a ziangti zawng in si maw, mi thinlung lak lo ding hi ṭong hi an thiam ngaingai, zum ding zianghman um lo, zum tlak khal an si lo. Curuangah tui, CNA, CNF sung tel ih thu le hla ih an rak relmi pawl hmuahhmuah kan thei cia bangtuk in kan zum ngah ruangah tuni tiang kan va kan hloral ta rero. Tu hnu ahcun ziangtik hmanah kan zum lo dingmi le zum nawn lo ding ih kan rak ruahmi a si. Curuangah mipi pawl khal in a zum ding zawng in khal ruat hrimhrim hlah uh timi hi kan run simfiang duh a si. Ziangahtile Falam thilri, Falam ṭhanso ding a duh lotu, Falam thilri ei ruk duhtu le Falam neih le siah pawl, a longtu le, aana a tingtu le, pawl an rak si. Falam ih neih le siah pawl, rukhlotu pawl an rak si timi kha mipi in kan thei ding a poimawh ngaingai. Curuangah a run relmi pawl malte simfiang hmaisa ka rak duhmi a si. A ṭong suahmi pawl thlirkhawmnak kan rak nei tlang ding. CB kan u le nau le pawl, Zing Cung nan timi cungah ka lung a tling lo. Kor kha a si e, cucu si e, kha kha si e nan ti. Zing Cung a pa cu Kio Hlun si. Kio Hlun a pu zong ka hngalh. A pu Chin zong ka hngalh. Khoika zawn ah dah Khenglawt an si? Hakha Khenglawt Zokhua a kalmi an si. Khoika ah dah Kor kha a sinak nan theih, theih huaha lo in ti hlah uh. Cun pakhat, Kor kha zong va si ko hmanh seh law, kannih Hakha cu kan phung ah Kawlpa si zongah, Mirangpa si zongah, Kalapa si zongah, nan phung le nan hram kaa hrawm lai ih nanmah sinah siat ah, ṭhat ah, nanmah he kan hung ṭi lai a timi pohpoh cu phunhrawmnak nawl an ngei i, kha bantuk mi kha arca hrawm kan ti hna i, kanmah kan hmuh tin, kan co tin tein tinvo an ngei ve. Falam bantukin kanmah Falam cu, kanmah Falam hrimhrim nih kan uk lai e tiah nan ti. Kanmah te nih kan uk awk si e nan ti. Kannih kan i thlau tuk. Falam i a ummi lungpi pawl vialte Falam a si nan um ṭung lo, ziah Falam si nan in benh. Falam i Matubuk i a ummi vialte kan unau pawl Falam sin nan um ah zei miak dah nan hmuh lai? Hualngo pawl zei can chuah? Mah bantuk lungput nan ngei cun Ngawn zong an chuak lai, Zahau zong an chuak lai. Tikhin nan chuak, nan chuak lai, Falam ka zet dah tang te lai. Zahau, Zahau an timi na kha Falam ai nan awh kho lai maw? Asiah atu hi ram va ṭha seh law, Falam khua khin nannih cu kha election ah Falam pawl, Falam pawl chuak lo nan ti karlak ah kannih pawl cu kha kan tu kan fa, Falam nu a ṭhimi, Falam pa a vami, Hakha nu ṭhimi, Hakha pa ṭhimi, a dang vialte kha nannih Falam nan si lo khe, nan tin co awk lo khe kan ti lai, kan au ve lai hi. Ziah kanmah Falam nih Falam cu kan uk lai nan timi cu nan milu kha vun tuak hmanh u law, atu hmanh ah men nan sungh cang ṭung, nan uk khawh ṭung lai lo, ral hmanh nan thawh peng lai. Kha a ṭang dan te cu te in zok zet le in hmuhsuam dan te. Kannih Hakha cu si lo. Falam pa zong Hakha ram ah Laimi caah ruahnak ṭha a fimmi si ahcun ra seh, bawi ṭuan seh kan duh. Mindat pa zong ra ko seh. Kan kham lai lo, kan pu kan pa chan in an kham bal hna lo. Kan pu kan pa thlacamnak ah ka tu ka fa daw law, ka mipem ka sathlai daw law, punter hna law, karhter hna law, ṭhawnter hna law tiah Pathian hngalh hlan in thla a cammi an si. Nihin tiang ah hin kaa lawmh bikmi cu tlangau an si zongah atu hi kan fale Vaurawng an si zongah rak suahkehtu, CNF, CNA suahpitu Pu Ṭial Khal te kut sung ihsin le hruaitu dangdang pawl ihsin kan Falam kut sung ihsin aana an tingnak anmah in pupa ro nei i an nei duhnak pawl kha a theih aw lo maw si theih hlah. Khuilam miphun thleidannak nei lo vek ten le khuilam i thinlung kau nei zet vekin a run relmi cu tu a ṭong suahmi, a ṭong ṭhehmi ah khan kan rak hmuh thei si, kan ngai peh sal ding. Rungtlang an si zongah biachia chim lo hi. Falam kan unau pawl Khrihfa kan si nan ti nan biachia chim ning hi tuak hmanh uh. Kei zong biachia ka chim nan thei lai lo. Ka chim ah a hmaanmi evidence ummi ka chim ko lai. Mah ca cun kan lungput hi ṭhum hna usih. Falam pawl zong Hakha ra uh, mifim nan um si ahcun Pine zong ah kan hruai uh, me kan in pek hna lai. Cun atu ah hin i rem uh law, i rem uh law tiah nan au lengmang, kan i lawm, caan nan pek kha ruat uh law. Hakha ah CBC, American ah CBC USA kan derh i Falam pawl kan rak in sawmnak kha nan duh lo cu. Biaknak hmanh ah nan i fanh duh lo ahcun zeitin in dah hriam a tlaimi minung nih an i fanh duh lai? Nanmah ta nan i fanh hmasa, vuikhat te nan i fanh lo ah ziah rian nan kan ṭuanpi lo? Atu cu ral tuk lio a va si hmanh ah kha Falam remnak ca dingah Laimi kan si hi i bawm hna usih. Falam zong Lai khua, Hakha zong Lai khua, Thantlang zong Lai khua, Mindat zong Lai khua, Matupi zong Lai khua, Tidim zong Lai khua. Kan ti lai ta, kan dihlak tein kan i bawmh lai. Thantlang remnak ca ding zongah kan dihlak tein ta kan ṭanṭi lai. Thantlang nih, kanmah Thantlang lawng nih, kanmah Thantlang cu kan uk lai tiah nihin ni tiang an au ka thei lo. Falam lawnglawng nih, kan Falam cu kanmah Falam lawnglawng nih kan uk lai nan timi cu thil phun thum in a kan ṭhentu a um. Regional area pengtlang nih geographically an ṭhen sawhsawhmi nih zeitindah Laimi thisa kan i tlaihnak ṭhenter nan tim? Tim hlah uh. Pengtlang sawsawh tiva le tlang le nih kan i dawtnak Laimi kan sinak kan ṭhen hlah seh. Kan holh aa dan ruang i Hualngo holh le Falam holh le Hakha holh le ti holh aa dan ruangah thinlung kan ṭhen hlah uh. Kan holh aa khahnak dingah kan tuahpi ngatu Mirang ca bia pakhat te, biafang pakhat te nih sullam tampi ngei. Nikhat khat ahcun Lai dictionary kan tuah lai, Hakha holh zong in kan ṭial lai, Falam holh zong in kan ṭial lai, Tidim holh zong in kan ṭial lai, Matu holh zong in kan ṭial lai, Mindat holh zong in kan ṭial lai. Kan fa kan nau nih an duh bikmi biafang kha an hman lai. An hngalh lo ah dictionary an zoh lai. Cucun pei kan i nget lai i holh cu a chuah lai cu. Keimah thengtheng nih ah, keimah holh thengtheng ah, kanmah kan ramri thengtheng ah, kanmah khua cu kanmah nih kan uk lai ah, geography a ṭhenmi nih mi thinlung ṭhenter hlah uh. Himi zat si, mi tu le dalam a rak relmi pawl kan rak hmu ko ding. Ziangmi pawl a run rel bet timi pawl kha kan rak thei cio ding i, ṭongka nem ten milem cu an thiam ngaingai. Curuangah zum ding zianghman um lo. Hi video hi rak thlirsak dingah kan lo sawm i, hitawk i video in rak thlir ṭheutu nan zapi parah tam zet lungawinak ka rak nei. Nan zaten sun ṭha, zan ṭha uh le.